a hong lumsak phengphang lele Pasian huhna tawh a siat loh uh pen i hamphatna hi. Ahi hang maw, a sia gige a hong gen ngam lo ahi ding uh zong lauhuai mahmah hi ve. Tua sexual molestation kici in ah zahmawh vai a buaina pen ah tua India te in ah kan ahi ve uh a. Kua hiam tua banga a buaisak cih a etna uh ah 80%, 90% pen a pa a nu in ah a muan mahmah ten na luppihpih dan ahi ve. Tate uh maw. Kua hiam cih dan leh gang i cihte khawng zong lauhuaipi ci e. I ni theih loh kala i gang zong lauhuai veve hi a cih dan ah. Tua ahih manin ah tua ko bang tate mundang giaksak lo. Sunday school camp hiam, youth camp hiam ahi tua siate in ah ko tavuan hi a cih kei leh ko mundang a giaksak lo. Hong picin khit uh a amau tua mundang a laisim a omkhiat uh bel thu tuamin tate pen i muhna a om den hoih ei ve. Tua hileh ei zong, en zong a kem kha suak ding maw. In ah tua gamgi bawlsak i cih pen i innkuan a zuih nei ding, Lai Siangtho sim ding, kikhawm ding cih ahi zong, tua ciang eima lupna ciat bawl ding cih khawng ahi zong. Tuate gamgi bawlsak ding maw. Sep le sep loh ding zong telsak ding cihna hi ei. Tua ciang simmawh ken ci, don't insult. Ei a pen ah i simmawh khak, i simmawh dan zong a mel khawng tawh ko khawm e. Piau, puau, ci khawng. Maw, a dahhuai dan i mel ding hong bawl pah ei maw. Insult cih ciang amah le amah kineu muh ding zah a siatna tun thei dingin ah kammal zang ken cihna zong hi maw. In ah tua pen neusak, neusak kammal, ahih kei leh lungkiasak ding kammal zang ken cihna hi. Kisam mahmah ei, bang hang hiam cih leh kizang kha pahpah e. Ken bel tua khatvei naute nih a neu lai-a tua Tosi pen in ah a u Daniel pen cricket sat kai ve ua, cricket hi cia satsat pen a bang lungkim lo hiam a u a cricket satna tawh hong sat e. Tua cianga Tosi hong pai uh cin paipih in ah room sungah kote nih kiho e. Na u bang hanga sat na hiam? Na u pen na zahtak ding hi. Na u pen nang tua na sat pen sorry na ci ding hiam? Ci lo ding ci phot ahi ve man. Mah zong kipasak mahmah khat hi na. Kei ken sorry cih huaisa ka hi ci kei ve. Na sorry na cih ding le ken thu a ngetpih ding ka hi na. Tua ciang na u zong sam dingin sorry na cih deih ka hi ci. Damdam a i hopih leh Tosi pen reason, a thuman nadinga holimpih ngai. Daniel pen hi, ci oh ci suk leng zong ci lel ding e. Amah pen thumang mahmah ahih mana maw. I tate zong kibang lo ve. Tua ahih mana Tosi pen tutpih in ah, tua ciang ka hopihpih zawh ciang, aw pa, sorry ci mah ni ngei ci. Daniel sam in ah, na nau in ah sorry ci nuam ei ci. U u sorry ci a. Tua ciang a sorry bek hi lo, kikawisak e maw. A tua kikawi zawh ciang kimawl, cricket mah kimawl kik zel e. Naupang pen a thupit dan maw. Kisatin, sorry cin, kimawl khawm thei. Ei pen tua bang kisat kha leng kum khat zong kimawl khawm lo ding hi ve. Maw, a naupang pen a lamdan dan. Tua bangin ah tate zong ei mahmah peacemaker a kilemsakte hi leng kizen mahmah ding hi. In ah tua ciang na u bang kei, a nau bang kei cihte pawl maw. Mi tate bang kei, ka lai sai. I neu lai a laisiam deuh teng khawng tawh bang kei cih kingah lua in ah, a kua tawh kibang ka hi a va cih leng, kua tawh kibang hong ci tam bel thei keng in ah. Tua ahih man a khinkhai, ahih kei leh tua tawh kibang kei teh, tua bang zo kei teh, na u thumang kei deuh teh, cih teng khawng ngah den ahih manin ah, tua pen naupangte in ah haksa sa ahih man, tate pen tua bangin hih ken ci ve. Amau mah, amau mimal pen Pasian in a bawl lai-in amau mah tua bang ding mah bawl hi. Ei kep ding mah hi. A kep hak tata khawng zong mi suak e. Tua naupang lam saite in ah bang ci hiam cih leh, tawmcik khat a kep hak simte pen amau mi a pha nuam lua na hi nuam hi ci ve. Amau ah, maw, amau ah mi a pha nuam lua na hi in ah, bangmah zong hih in ngap lo ah, a tu khikhete pen, maw. Bangmah zong ngap lo lel ding hi ci e. En bel tang zong tang khol kei hen la, nupi khat in ah, tate phe sepsup in ah, gimhuai lua ci a, a phe lo deih na hi a ka cih leh lah, aw hi tawng mah e maw ci e maw. A phe lo ding deih, a tang thei lo ding khawng. Tua ahih man tua i gimhuai ding hi. Naupang kep baih lo hi. A diak a tam nei leng zong baih tuan lo ding hi. I mawtaw mahmah in zong thuak lo ding hi. Maw. Ahi zongin ah tua teng mah Topa in a kem ding hong pia ahih man, na u bang kei teh, na u thumang lua cih va cih sese kul lo. Nang a thumang ding hi teh ci zaw leng hoih ei ve. Na u thumang, nang thumang lo va cih sese kul lo maw. Tua dan in ah khinkhai ken ci. Tua ciangin ah nang pen a etteh theih hi in. Tua role model pen den a i gengen, tate na etteh ding a na zongzong na na hi in ah. Tu laitak bang World Cup hong om ahih man, tawlkhat zawh ciang ka laisai bawlung inn sungah ging ngengngang na ve. Maw, a pek thei tengin um le bel khawng, ko pen cricket a pualam a sat hun nei guah zuzu ahih manin ah ko a tangpi a cricket pen tua inn hi veranda kici maw, tua lai-ah sat in ah ka tapa nihte tawh ken a neu lai uh a, hih limlang man window glass pawlkhat tamsak ding kei ve uh a. A yang tua teng mah tawh tua ka kizopna uh pen buai lo. Bang hang hiam cih leh, kikhawl kha ka hi uh ciang a, pa, ua nu hoih na sa hi a hong ci thei uh e maw. A hang bel kizopna hoih tak i neih theih nading a kimawlpih kul e. Ei police officer hi lo i ve, i tate tungah ciang khat tawh a gilo na om uh hia ci dan a, tua dan a om ding kihi lo in ah, ei pen amau tawh kimawl a, kinelsak a maw, tua dan a a om ding kihi zaw. Role model. Pate khawng in Lai Siangtho na sim leng i tate in Lai Siangtho hong sim lel ding e. En i sim ngei kei leh zong amau a sim nang om lo ve. A kua en a sim ding hiam maw? Tua ahih man nang Lai Siangtho na sim a, nang mahmah in na na kin ding tua thupi ei. Tua ciangin ah, biakna pen bang a gimna piakna in ah punishment in zang ken ci. Thu na man kei leh kikhawm thei lo ding cih khawng dan a zang lo ding ci ei ve. A hang bel tua hi leh religion biakna pen en khial thei hi ci maw. Hih kivuak kisatna ding leltak ahih leh ci-in nusia thei. Tua i gen laitak tua Karl Marx, communist phuankhia pa maw. Tua pa pen Jew mi ahi ve, Karl Marx pen. Jew hi in ah German gam ah a pate tawh khua khat ah, khuapi khat ah tengin Sabbath sim a amah a pa in ah synagogue ah tonpih lengleng gige. Tua pan a mun dangah khua dang khatah, khuaneu khatah ten pempih in a pai in ah, tua khuaneu a tun ciangah a tapa tua Karl Marx pen in ah a pa kiangah, "Pa, synagogue ah pai lo ding maw?" na ci ei ve. A pa in a dawnna pen a buai, a dahhuai dan, "Hua khuapi ah i ten lai in ah i mipihte, Jew-te tam lua ahih man i kikhawm i hi in ah, tun hih lai kuamah om lo ahih man synagogue ah zong pai lo ding. Synagogue bel om ahi ve. A iang synagogue zong pai kul lo," ci. Tua ciangah Karl Marx in a neu lai, kum 12 ci hiam hi. "Aw, biakna kici pen mi mai etna bek ahi ve. Mi in hong muh theih ding ciang bek a biakna ahi ve. Hih lai kuamah in hong mu lo ding ahih man biak kul lo," cih pen, aman tua pana biakna pen enkhial khin ta ci hi ve. Tua ahih leh i tua biakna zangkhial kha leng maw? Tua in ah tampi, i tate hih mun khawngah, hih ka gen laitak, ko zong Daniel Gin Sian Mung tan 10 a exam ding ma deuh a, tua rock music pen a concert, music concert hih sawm e. Ka lai sai. Amau lah siam kisa mahmah, ging a drum sa tawh, a bass tawh. Ka inn sung uh sun a zong kilum, kitawlnga thei lo maw. Sun a afternoon rest ding zong kitawlnga thei lo. Ging ngengngang e. Tua lakah. Tua bek hi lo, a concert ni dinga zong ken thu ngetpih in, mawtaw tawh a music van teng tawh va kha in, tua ciang a tawp cianga zong va pi kik in, a ummawh sang uh a sum tam mu zaw ahih ciang a sum uh a simsim kal uh a, a amplifier uh mi khat in na guksak in. Tai nuam leng i tai nang a tam dan. Ken a zing ciang amplifier leisak e maw. Ina, aman tua gen kik cianga, no a dinga, pastor ta khat a dinga, nang pastor khat a dinga, pastor bek hi loin makai khat kihi lai e maw. Nang a dinga maizum huai mahmah ding hi napi, nong zinpih, nong khualzinpih, nong tai kei hi, tun kong ka theih ciangin ah nong kep dan ka thei hi, ci e maw. Hih pen nang kua, kei hong thei lo maw, cih dan khawng a cih kul lo i tate. Khat veivei tua dan khat kici nuam e maw. A heh uh ciang thei mah ka pa nei vele hong ci ding e. Tua ahih man biakna pen kitaina, pastor tate nei vele cih khawng dana zat lo di. Amau pastor ta dinga na kitel lo ei ve amau zong. Ei sunga hong piang na hi bek ina. Ken tua hanga sam a sau khawng, zu a nek kei uh a, za a tep kei uh a, a sia bawl kei uh leh tua a sam sau pen thupi a koih lo. A hong met tom lele amau zong. A sau hun om mah, a yang tua tosi bangin, tua summer vacation kha thum sunga sau man ahih cianga nuam sa lua a sam pen. Tas tun school kah, ma sangin kah hun ding, met kik kul zel ding ci e maw. Tua a met hun ding ciang met lel uh e. A sam pen thupi masa loin a ngaihsutna pen hoih zaw maw. Khat veivei en a sam bebek khawng gen e. Biakinn ah zong T-shirt khawng silh nuam ding uh in, T-shirt tawh kilawm kei, biakinn a pai ding cihcih kul lo tua teenage sung maw. A ut bang uh silhsak ding. Ai biakinn pen, tua T-shirt tawh lut theih loh ding dan khawnga i gen khak leng hoih et lo dei ve. Tua zong i behlap nop hi maw. Daniel Gin Sian Mung bangin ah, ko Kawlgam a zinpih in ah, MA zo ta maw, tua lai-ah. A sam hi tan khawng pha e. A sa hi tan pha bek hi loin, hih lai-ah, hih ciah khih lai e. A Tedim, Gawngmual ah khawmpi ah kei thu genin amah photographer hi in ah, manzai in ah, Ahih leh Minbelpau pu tapa ci-in ah a cih ciang zong a gen nopna uh pen Siapau pu tapa maw hua ci del nuam e, a samsau bebek mah mu e. Aman ah ka lungtang en zaw un, ka sam en kei un ci nuam e. Amah maw thumang ei ve mah. Thumang. Tua ciang siatna hih sawm lo teitei ahih man, aman ah ka sam en kei un la ka lungtang en un a ci nuam e. Hih kikal i tate maw bangtan a, banga a kilawm ciang om mah, puansilh nikten zong. A yang tua a va khauh luat a kitotpih ding bel hi khin lo ding hi cih zong a gen nuam hi hang hi. Tua ciang sum le pai i neih zah khawng zong hilh lo ding ci hi ve. Ei maw hau mahmah ci khawng. Naupang in siat lawh lele. Hih Mikangte hoih ka sak bilbelna pen a pate hau le zong a tate na semsak tangtang maw. Tua hanga mi suak ei ve. Ei mite pen a pa hauh nak le a tate khawng zat theih loh suak lele maw. Tua Bill Gates in ah tanu khat le tapa khat nei hi ve maw. A thum hi a. A tapa pen aman amah more than 300 million nei pa in ah, a tapa pen 50 million pia le zong poi het lo ding in ah, ei cih dan ah. A yang aman khat zong pia lo. Na laisimna tenga mi tan na tun nanga master tan hoih taka ong hih, ong huh khin ka hih manin, kei zong ka pa in ah bangmah ong pia lo a, hih tan tung ka hi in, tun nang zong na khe in dingin ci hi, ci ei ve. Ei tate hi le bel window khawng pan tuak ve. A yang amah pen in, aw, kei zong ka zon ding hi maw. Ka pa tuntan ka tun nadingin cih lam a la hi ci e maw. Tua kipattah dan pen ah hiah sum le pai neih khawng i gen kik ciang hau mahmah cih loh ding i cih mah bang, en bangmah nei lo cih cih zong hoih lo e. Ei a zawngte, mi pha lote, sum le pai nei lote cih cih zong i cih man a hau tuam ding hi leng bel phatuam in ah, i cih hang a phatuam lo i man tate lungsim niamsak e tua in zong. Topa in hong sik ding hi maw. I neih nai loh hang Topa in hong sik ding hi, Topa in hong vaihawmsak ding hi. Tua tawh kipattah leng sum le pai nangawn zong nuamtuam ding hi. In ah, tua ciangin ah khanna hi ci ve, ta kep pen. Tate i kep toh pen ei a dinga zong khanna na na hi maw. Theihna hong khangsak ei ve i tate in ah. In tuni a hih pana Jew-te a pana i sin theih, hih Jew-te kikepna tawh kisai hi in ah, dotnop a om hi a, i kidotnop, tua tawh kisai hi in, tate tawh kisai ei zong, a ken ka thei cihna hi khin lo in ah. Na mai-ah hong gen ngam zong a hoih hi in maw. Pawlkhat in a sim thamai hi in en kithei lo. Tua na dawn dan zong hoih in. Bawi nang tua kisuang bang a, taigawp lo khatna. Taigawp lo na hih ciang amau zong hong maingal in hong gen, hong kinai, communication hoih cihna hi in. Tua ciang nang khat, step khat pai lai in lan, bawi no tuate hih na hiam? Ci ngam lel ding. A tai na hih maw, hihte khawng na cih lo a maw, hih na hiam ci, hih ka hi ci le. Hih pen i siat nading na bang phatuam hiam, hih pen ei a dia siat nading hih ciah i hih lo hoih ding hi cih lam a maw. Tua hih loh nadinga zong thu hong ngetsak ding ka hi cih khawng e. Tua tan hong gen ahih leh step khat pai lai lecin na hih hiam, no hih kha maw cih pen dot a, tua khit ciah hih kha cih le zong taigawp lo in ah, hihte pen hih het loh ding, na hih loh nading zong thu ngen ka hi maw. Siatna i cih pen neucik pan kipan ahi. Tua pen tom neucik na hih pen tuni a sia bang lo nading a siatna hong tun thei ahi ciah maw. Cih tan bang pai thei lai le. Tua tan hong gen theih Bombi hin a bang khat hi le zong. Ong nel cihna hi ve. Na kikal uh gap om lo cihna hi in a hoih mahmah hi. Ong gen ngam loh ding a lauhuai hi zaw. Tua hanga na taten tangval a diaka teenager te ong gen cia tai gawp masa kei leu sin maw. Na tai le bel ong gen nawn lo ding. Hih nu tawh ka kingai, mi vom khat tawh ka kingai, kei le Mexican te tawh ka kingai cia le tai gawp leu cin ong gen nawn lo ding. Hi lo ding bawi. Hoih na sakna bang hiam? Thu ngen ni. Pasian in ei a dia hih le ong pe ding, a hih kei le la cih ding maw. Tua dan deuh a i gen le bel i cia ong gen, ong nel deuhdeuh ding e maw, ong maingam deuhdeuh ding. Khamtheih tawh kisai bel amah a banga a sia het lo dana ong pai masa hi ve maw. Zong sepah hen han lo inah a yang zang leng ei ong man thei ahih maninah tua tawh kisai bel picing taka na zat het loh ding. A hang bel ken khamtheih a dinga, khamtheih tawh kisai a ta nong buai ding lau mahmah ka hi. A si a mang tam lua inah no hih bala hih bang Pasian min tawh hihte a nong tan loh ding cihte pawl dan mah holimpih leng, tua tha pia leng maw. Tua cih loh, tua ong gen ngam bel amah na kizopna uh a hoih cihna hi in maw. Nu tawh kikal kizopna a hoih man ang gen hi inah. Tua pheituam ke dekdek zong Dimnu inah buaipih mahmah e. Buaipih mahmah in ken Dimnu kiangah buaipih ken. A kiat le amau buai zaw ding hi. Hun khat hi lel ei tua hong zong maw. Hun khat sung hong niamsak inah a yang a kiat le amau buai zaw ding ahih manin en buaipih kei ni ka ci. Tua khat dan khawng zong et theih maw. Tua ciang nong dot lo a kigen lo khat innkuan vai dana kingaihsun in sum le pai zong i hih ciah ka zak khial kei le ei Zomi bangzah hiam in zong tua beng kihihna sum tam kimu zaw ahi ciah sem cih bang ka. I taten a zuih dinga i deih lo pen en hih het lo ding. Sum tua khawngah i sum tam i muh pen a sakhau vang ong om teitei ding ahi ciah. A ip vang. Sakhau vang pen India te. A ip vang ong om ding ahi cianga ken tua bang sum deih huai sa lo maw. Tua hanga nu le pate ong ngen nuam maw, i tate pen Pasian it a ong khang ding a hoih dinga i deih leh maw, ei mahmah in zong zui kei phot le deih huai sa. Tua zong mi siat nading pen a kibawlna munah ei i va pan ding pen thupha san huai lo sa. Khristian i hihna maw, tua bel a kua kua kuan hih a kuan hih lo a cih bel thei keng in maw. Talsa sungah ei zong tua dan deuh Zomite zong om ahi cih khawng kiza a sum tam kimu zaw ahi cia maw, cash a kimu zaw cih khawng. Tua hi cia deih huai lo, en huai lo ahi cih zong ong gen nuam ing ei. Sagih nei thei ei ve, ama za tawh. Mi sagih. A yang aman a tate kuang sawpsak, a unau a, a beel uh nawtsak maw. Tua an va ne kei ve ua, Dimnu tawh. In a kuang, ei kuang khawng amau sawp ziahziah lele. Tua a kuang sawpte pen MBA zo, tua ciang IAS zo cih khawng ahi ve. IAS cih ciang hiah district khata a lian pen tantung maw. A zau a tate. A yanga tuaten kuang sawp e. Tua pen amau nuntakna tua nasep pen za hanga tawp ding le tawp loh ding hi loin sep ding hi. In cih lungsim tawh a tate un a na kep hi inah. Bangci a no na tate uh lawhcing siu cia cia khatvei Delhi sawtta ka va pai uh leh. Amau a gen pen hoih mahmah khat gen ei ve. Amau tua income tax te inah, income tax ten quota lianpipi nei inah. Tua ciang income tax te inah kha khat a khat vei maw, party bawl, nasia taka party bawl inah. Income tax te a pen ah zulim penpen tuate company ten puak ngiat ei ve. A yang Pa Dong Za Thang pen mi upa hi in pawlpi sungah zong Pasian it ngiat ahih ciangah amau a zi tawh income tax te i party zana lamna zudawnna penah amau pai lo. Pai lo inah Bang hih hiam cih leh a tate uh tutpih in, a neu lai uh a, a tate tutpih uh in ah TV on lo pah. Ka tate un lai a sim ding ka deih man un ah TV ka zang kei uh hi ci lel. Tate in lai simsim a en TV en en cih pen hi thei lo. Tua ahih manin ah TV off. A gentehna-in a ihmut ding kuan uh ciangin, news khat i va et khak cih loh, ko nitak a tua TV a tua mah en lo, tua bek hi lo. Ko a nu tawh, Nu Pari kici-in, a nu tawh ka tate uh laisimna gei-ah laibu mah simin ka tu uh hi, ci ei ve. Amau en i tutpih manin amau zong laisim hi. Tua hanga tua a tate uh lawhcinna khat. Ka inn vengte uh cih ciang a seppihte uh. Tuate penin a tate uh inn sung koih in ah, a pualam pana tawhkalin amau tua party a pai. Tuate tate bangmah suak nawn lo ci ei ve tua. Tua ahih mana tua i tuh dena i gen na, what you put, you get it back maw. Hun i piak pen a hun bek hi, a hun i piak pen a hun dana pai hi loin a nuntakna uh na lawng ei ve tate. In kei a ding banga, Pasian hehpihna taktak hi. Kei hiah lai kong sim, 94 a research hih dinga inn lamah kik in ah ka lawmpa Canada te khat hin, vanleng hawl hin, amah zong Lai Siangtho sin ang pai hi. Amah Monday ciangah hopih leng, "I am with my daughter, I am with my son, I date my son," ci zel e. A bang cia ta date, en date i cih ciang nungak khel bek a i theih hi a. "How do you date your daughter? How do you date your son?" ka cih leh aman ong genpih e. A kimawl nop leh kimawlpih. Library a pai nop leh paipih maw. Coffee a dawn nop leh dawnpih. I gave them 1 hour, nai 1 sung tate tawh kikhawl zel ka hi. Kal khatin khat vei ta ci. Hei nang, ken tua pana inn kong tun cianga Daniel pen class 4 na hi ta in, tua ka tapa uh. Daniel kiangah sangin a va kha in, "Daniel, tuni tak nong tun ciang, papa in ah nang ong date ding, ong tonpih ding, ong vakpih ding." A lai ong tun ciangah a uniform tawh ong tung, amah diang liang, "Pi, ka puan ong kheksak aw, ka pa tawh kei vak ding," ci e maw. Tua pen ko vak in ah, ka etpih pen library bang. Tua ciang aman dotna ong hau mahmah e. Dotna khat ong dot bang, ngasa omna ah ko ngasa anpi a va ding kai ve uh a. Tua banga vaimim kante. Ngasa tampi mah in pia in ah aman, "Pa, hih ngasate Pasian bawl hiam?" ci. He. Ahih leh Pasian in leitung a bawl lai in ah Eden huan pen Iraq, Iran lak khawng hi ding hi a. Tua lai-a a bawl pen tua ngasate bangci hong paipai a hih lai hong tung hiam? Ci e maw? Ken ama kiangah Pasian in leitung a bawl lai in ah, gamsate a bawl lai in ah, hua Eden huan beka om hi lo in ah, om hen a cih a kipat in ah, Sen China a om, Kawlgam a om, India a om maw, tua bangah om ahi in ah, amau a ngasa hong pai hi lo in ah, Pasian in om hen, piang hen a cih leh tua tui omna peuhpeuh ah ngasa na piang hi cih leh, aw, ci e. Tua dana i taten dotnop hong hau mahmah in, tua tena tuni tana tate tawh kizopna hong piangsak hi. Tate tawh kizopna hong piangsak. In ah kimaingalna hong piangsak maw. Tua ciang kikholhna, lawmta banga kikholhna hong piangsak. In tua investment ahihna pen, tuni-a amau tawh kisai-a tampi buai theih nadingah buaina om vet lo a kinungta thei maw. Tua pen koi-ah piang hiam cih leh buaina ka cih ciang en tua hun a tha in a piak pen supna hi lo ei lam pan. En bel i nasep ding khawng peuh ngaihsunsun ve hang e. A hiang tua ka hun zat khop pen ni khat ni ciang Topa in ah ama tungah a pha in hong bawl ding hi cih ngaihsutna ahih manin ah tua tate tungah i hun zat pen met napi, lungdamna tampi hong piangsak hunte hi. Amau sunkhua ngen hi lo ei ve. Sunkhua piak ding cih zong hi lo. Amau nai khat sung maw, khat veivei nai lang sung maw, hun i neih deuh bel, neih deuh le bel nai nih sung khawng a sawt pen le hi thei. Badminton kimawl, cricket kimawl, lamsiau, lupna tungah kibuan, lupna tung khawngah kibuan in, ko kibuan in pata, ka tate nih in kei hong buan in ah, kei bang kizo, amau kizosak. Aina lum min ah amau ka lai sai. Ken ko papa zo cin a khut uh bang le. Tua WWF te pawl dana tua khawng cable a mu uh ei cianga tua dana ko zo cin ah. Tua ciang ken zong, kei zong ding to in. Ei, tua si le, Daniel in hong zo ei cin. Tua pen lungdam taka ci. Bang hanga ci ka hiam cih leh amau kiangah ka piak nop om ei ve. Leitungah failures, defeated, lawhsapna tam veipi hong tuakto ding uh ahih man, lawhsap hang zong maitai ding. Hong zo ei ci dingin, a next a move to ding maw, i nuntakna paisak ding cih thei le ka deih mana tua a neu lai pana kipih e. Tua zong bangah kei hun piak dan hi. I tate tawh investment hun zat i cih pen gentehna sunkhua pate nompih en mobile ah maw, en a amau i cia i tut pen hun zat hi lo maw. Quality time i cih pen nai lang sung sunkhua en mobile hi in kiho mel lo, i zi i tate tawh i om sanga nai lang khawng amau tawh lamsiau maw, kimawl maw, kiholim maw, tua khawng i hih pen tua pen investment, tua quality time a cih uh maw. Tua hi thei bang hi le kal khat ah khat vei kimawl ni bang nei khawm ding, khat vei vakkhiat ni bang nei ding. Tutunga i kong pai ma uh, US kong pai ma Delhi ah zan khat giak e. Ei unau pastor kici in, ei mi pastor te 19 le a zite thusinna hong neihpih un cin ka neih uh ei ve. Pastor te haksatna, Delhi khuapi lian ah haksatna pen home visit ei ve. Gamla thei ta buangin, aman a pastor ten en inn veh a i va pai cia i zi i tate kinusia. Khat veivei lah a sianu zong hong pai lo maw cin, a sianu tawh kipai in i tate kinusia den, i tate hun kipia zo lo ci e. Tua ko ka gen uh khat pen, na innkuanpihte zong na pawlpi member danin ngaihsun unla, na pawlpi member te na veh bangin na innkuan a dingin zong hun pia un maw. Tua cia khat veivei appointment kinei ei ve. I pawlpi mite tawh appointment kinei in, Billy Graham in a hih pen, Billy Graham zong a sihkuan no zong na zak uh hin, banga na kisikna pen nungta kik hi lecin, ai kei leh khangno kik hi lecin, redo it maw, redo it, na bawlthak di hi lecin, puahphat di hi lecin, bang na hih nuam a ci, ka tate tawh, ka innkuanpihte tawh hun a tamzaw zang ning. Evangelist in khual zinzin in a ta le a zite nusia maw, a zi pen in Pasian mi ahi cia innsung hoih taka na kem in. Hi le zong a sungah a tate khawng rebel a na pai, ai kei le a pasalte tawh nih vei thum vei kikhen zong om sam e. Ahi zong Pasian hong thei kik in. Tua Billy Graham in bang gen hiam cih leh, tua hun lai-a a evangelist teng kaikhawm in kumbul January ciah calendar hong tawi unla, January pan December dong na family tawh hun na zat nopte mark un ci. A sanin mark un, ciamteh unla. Min thugen dinga hong sam le zong appointment ka nei khin ci un ci. Ka zi tawh, ka ta tawh hun zang di ci le pawlpi ten zong theisiam lo dingin. Pawlpi ten zong theisiam di deihhuai ka sa. Tua ciah America tan ki-om no na nei diam thei lo. Zomi ten zong Monday maw, Saturday, Sunday pen pawlpi siate zong kibuai mahmah maw. Monday maw, Tuesday maw, cin siate a ni kikhek in ah day off khat. Ei ngaihsut dan, pawlpi ten i ngaihsut dan a pen siate a nasep banga nipi ni thugen bek, inn veh bek hi ven, a nasep tua zah thupi lo cih A khua kei ve sep uh. 24 hour pen pawlpi mite kua dam lo kua nong sam ding cia ready a om den pen tension mahmah hi ve. I phawk loh hang maw. Tua hanga gentehna siate day off pen Monday hi ta leh. Monday hi ta leh amah zong pawlpite nong sap le zong a sia dang khatte pen contact ding maw. Kei pen a day off ahi cia tuni pen cia a lungsim tension zong om lo a, a tate family time zat ni bang hi ta leh. Emergency a lo thei lo a bel sap thei in tua cih loh amah day off bang hi leh. Ken deih huai sa lua maw pawlpite a di zong amau zong bang hang hiam cih leh siate tate tata a tamzaw Pasian thu um nawn lo tam ta hi ve. Bang hang hiam cih a nu le a pan amau hun pe loin a pawlpi mite a dia zaza kipia tawp ahi cianga, I don't want the God maw, who take away my son cih pen, who take away my parents cih pen hin. Tua hanga tua Delhi a eimi pastor ten a gen pen ka nupa uh a pai ding lah ka tate neu lai bek hi lo a en di om lo banga ka lawh di. Ko zong ka cih ve tuni a siapa tawh hi cia ka zin khopkhop uh ka tate gol khit cia zin khawm pan ka hi uh. 2011 pan ei ve tate gol khin ta. Tua ma kei inn a om den ka hi ka cih ve. Tate neu lai a siapa zin loh theih loh ahihna munah ken zinpih loh tate enkol khat bek inn a om ding maw. Tua cia summer vacation maw, tate sang cia cia innkuan a gospel pai maw, vacation pai maw, tua dana kihi ina. Tua pen ka gen nopna ah paten zong maw, tua hi tawh kisai a i hun piak investment tua hanga, ka tapa Toshi pen hiah Albuquerque ah mission pastor ve. A zi tawh sem khawm uh. Ta hong neih cianga a ta uh kha 3 tan a zi zong kua nei ve, nasem a, a nu kianga koih. Ahi zong a ngaihsutsut cia Pasian hong hopih in ka ta pen in kei hong kisam ahi cia, nu aw pa aw ka tun uh cia a kha 4na ki-resign sawm ka hi, kei pen sem nawn lo di. Tua hi leh amau zong a pasal khasum bek tawh nungta dei cia haksa sim maw, aman innsam man a lawmnu'n pia ahih cianga, banga na ngaihsut dan cia, tua bang na ngaihsut le ken zong amen ing, ko zong amen pi. Topa nong sik lel ding hi cin. Tua inn a om kawma tua bilbah khong pak tawh a bawl a cih maw, farmers market a kha khat a nih vei zuak khawm zel e maw. Ka cih nopna hat za a za tun zong nute pawlkhat in na tate kem maw, sem lo. Tua pen i income pen hong tawm pah, i deih teng zong kilei dodo pah. Ahi van na investment uh pen mawkna lo ding maw. Nu in inn ah a kep le a kep lo pen tate kibang vet lo. Tua pen ka investment khat ahi cih pen manpha ahi maw. Khai le lungdam ei, tuni tua tan a ci phot ni ei maw. Ina, hun khat tuni Topa nong zawhpih ina lungdam ko ni ina, ka lungsim a om dan bel i vekin ah thu ngen khawm ni ina a zawhna ken hong nei leng uh tingin maw. Tuni a i sin lak panin ah na na ngaihsun un la, hih zang ning na cih uh a om le maw. Hih zang ning. Nih le thum hong gen kei un la khat bek. Kei tuni a i sinna pan hih zat ding khat nei ing cih na nei uh le hong gen dih uh le.